Akotsika jiaby magnano lavely va za magnano lavely za tsy magnino anao na tsy matady tsao hitako aha akotsika jiaby avoko aby raha ty tampotampo lafo gratuit miaraka aminakazo ty tamatafatsika ia contribution D ndraiky izy niany ty contribution D ça fait misy vaovao tsara be zegny anderesako amitsika niany vaovao tegna tsara voalohany aloha atsika rasa ratsika avy eo misy raha rasaintsika amin'ny faramparina ary izy tsy avy aminahy edy izy te fa niezaka zegny zany za olo haiko tamy lalagna atao aloka za andeha hagnano lavy izy io ty zegny niezaka zany za olo haiko andeha mezoko vola safia andeha hividy raha zegny za raha andeha mezoko anao izy io ty zegny de nagnano commande za efatra fo zegny nisy efatra fo nisy de amioko anao zegny telo aminazy efatry niany zegny raha andeha rasaintsika eto izy io maro magnaraka jiaby ndre tamin'ny moaligny e magnano lavy za mba mizaha manao poulet zegny raha teny magnano lavy zany moaligny tsy haiko anao na après ny lavy vita anao avy eo tafidriky fomba tiako zegny anao fotoana za magnano lavy karaha zao ty zegny tampotampoko anao fa tafidriky ino ma nampidiriko zare zegny gratuit tagnaty information igny zay antony zegny izy volaniko le magnano action fo zegny zay fo zegny kondeko zegny ça fait za stoicien zay stoicien le magnano action fo zegny igny fo zegny tegna kondeko zegny aminazy ty ato zegny ke io lababe nampidiriko gratuit tagnaty information nomoaly igny zegny olo nagnano action podiko ndraiky ino ma ny action tadiavintsika zegny en ligne j'aime na hoe j'adore na hoe magnano partage na magnano commentaire zay zegny le action ilaigna zany na koa hoe podiko ndraiky regny volaniko nomoaly igny hoe migo deeper midriky lalignaligny ndraiky zegny anao ohatra zao hoe misy lien miaraka vidéo izy io ty accès gratuit ka zegny izy io fa mila fonoanao zegny rangatany izy jiaby eo fa action zegny fotoana zay mameno raha jiaby zegny anao de tafidriky any gratuit koa zegny anao ça fait misy nagnady zegny tamin'ny moaly hoe fa magnino masany namezagna gratuit magnino zay tsy mahazo tanao mentalité zay tsy andeha amy business anao izy ka mbaly zay fa mentalité inao izy koa anao zegny tagnano business andeha hana entrepreneur tsy ilaintsika mentalité zay aiza atsika spectateur spectatrice aiza atsika lavitsika tiniana ataontsika firy minutes sy tiniana 15 à 20 ataontsika 15 zegny karaha foko loatra ndraiky 15 aiza atsika jiaby aiza reo jiaby ampanifianay ao aiza atsika jiaby tamatavy eto live manafinareo ie en live atsika io hitanao lien mbany io formation accès gratuit izy io zegny place limité tsy olo jiaby araiky tafidriky agny fa limité zegny izy io andehan'olo vitsivitsy fo tafidriky agnatin'izy io ke mba tsy ampagnady anao ohatry tamin'ny moaly igny
midira zegny anao agnatin'ny formation accès gratuit amezako soir hoe zegny anao rehefa tafiditra agnatin'izy io anao soit anao midriky agnatin'ny millionnaire fondation io zegny programme mindset mikasiky mentalité zegny dia zegny ampianariko agnatin'izy io formation zegny izy io millionnaire mindset safi izy ka anao matapitry formation aby zegny be raha miova aminao fa izy volagniko ny tegna important magnano action anao na de mahazo le mindset anao le toe-tsaigny mentalité zegny anao mila magnano action zegny anao ohatra aroana ampidiriko ny moaly teo igny zegny narinary folofolo karaha igny aroana ampidiriko ny moaly igny izy koa tsy mipetraka aminao zegny le mindset tsy ho vitanao fo zegny raha io fa mila nagnanao zegny le mindset donc taminaroana ampidiriko ny moaly igny izy koa tsy mbala tsy tafiditra agnatin'ny millionnaire fondation zegny ilainao zegny midriky agny safi izy koa tsisy mindset zegny safi raha zegny tsy dia maro be olo tegna mikoragny raha zegny agnaty réseaux sociaux fa raha zegny zegny mamisamarisa ratsabonao automatique mindset safi mindset zegny grade voalohany amin'ny formation ana fary hoe underground io io resaka anglais ndraiky zegny izy io amin'ny formation ampianaro koa zegny izy io efa grade ambonimbony zegny marketing d'affiliation io misy grade miakatra ke ny base ny formation jiaby io zegny mindset donc zegny zay zegny ilagnanao mila magnano développement personnel de inzory anao andeha business nao rehefa mipetraka tsara le mindset io tsy maintsy misamaharsy fo zegny io tsy maintsy misamaharsy fo vaovao tsara zao niany za nandalo te devant Sacré-Cœur teo mbaloava aminao izy avy eo lefaka aminao izy avy eo nandalo devant Sacré-Cœur za mahita olo misy antida zay zegny teo misy antida zegny taky za avy misy raha mividiky zay misy olo vabatro sapisapile zay baka Sacré-Cœur amitsika tamatavy eto zegny misy olo vabatro sapile raha makasikasiky raha maro be l'église zegny izy koa midriky millionnaire fondation zegny ao za magnazava zegny bebe kokoa ka agnatin'ny millionnaire fondation karakory ampiasanao affirmation zegny ao za magnazava izy mazavazava kokoa zegny ho anao mbala tsy tafiditra zegny ke za zegny nandalo tamin'ny Sacré-Cœur teo misy olo tegna sahiragna zegny mijanona devant l'église teo zegny no niantony zay zegny natongavako aminao eto niany koa za zegny nandray anjara za nandatsika zegny mba tokony namiagna nandatsika le tokony namiagna zegny za de za nandray anjara tary zegny za nandiny karakory ka io lababy magnaraka za en ligne nagny zay agny ro zay miambigny za ke zay zegny vaovontsika voalohany de misy ny zavatra tsara be zegny zegny ary naregnesako fa hoe anisan'olombelogno zegny za de afaka mizara zegny za ke ity zegny raha andeha rasaintsika amin'ny farany io izy teo telo amzy ty zegny andeha mioko anao io telo tanao io andeha mioko anao zegny telo amty tsy avy aminakahy volagno koa nagnano commande zay tarifa ity nisy de ity nalaiky ary sorako zegny ity nisy ary ity zegny andeha mioko anao zegny telo amzy ty araiky zegny nenina nareo izy kofa magnano business le olo tonga voalohany no bien servi ny olo tonga voalohany no bien servi azadigna ihany zegny raha zegny amy raha jiabytsiabonao zegny nandeha restaurant anao nandeha gartière anao le olo tonga voalohany fo zegny tegna tsara karakara zegny mais za zegny anao tonga voalohany amy fiainagna zegny tsy mila matatro challenge zegny anao satria mba loavaka zegny challenge tsika androndro hafa io loavaka challenge tsika de dian'izao zegny za fa mitransformer satria zay diako andeha agnano transformation
tsara ho azoko io fa transformation io zegny tsy vitan'andra raiky edy tsy vita volagna raiky ohatra olo mandeha mikotrana volaniko izy ka ro zegny mba tia mikotra mikotrana zegny tsy andra raiky mikotra fa andra maromaro mety ho volagna raiky mety ho taona raiky anao mikotrana fo zay anao aveo hita hoe bokona tsara volagnin'ireo tamatavy antsika varatra zay fatitra anao aveo après taona raiky mivadiky fatitra be zegny anao amin'ny fotoana io zay zegny atao hoe transformation ohatra anao zao ty miditra agnatin'ny programme formation aby ampianariko hoe tsy voatery anao miaraka anao miditra ao niany zegny efa devenir riche zegny anao tsy karaha zay fa izy volaniko voalohany mindset magnaraka anao vidéo jiaby io de ataonao répétition podipodinao zegny vidéo jiaby ndraiky jusque azonao zegny tiako aviagna de azonao zegny le raha koragniny agnatin'ny vidéo aby io zegny répétition zegny zay zegny mampisambaritsy ny transformation izy koa anao zegny madigny tsy mitsoaka loso fo zegny anao tafita zegny raha tsy abonao zegny le aminao bolagna malagasy zay madigny jibiky io izy mahazo farana lagny mahazo jio ambana agny zegny ke karaha zay zegny izy 11 minutes atsika izy io e ataoko fa sambovogninao zegny atsika jiaby andeha iraha ty izy io e amina business e anao zegny mila tia midemerde zegny anao azonao mila tia midemerde zegny anao de zay adinitsy amboko edy raha ho afatampanifiana za tia midemerde ary zay zegny tiako ampianarana anao zao ty koa andeha transformenao anao mba ho zatra midemerde zay zegny ao kikisiko raha ty e ile olo telo voalohany azo ma efa tafiditra ka aloha eza ro spectateur spectatrice le tafiditra aloha mahazo raha ty volaniko e le olo telo tafiditra aloha zegny mahazo place tsara ary olo telo tafiditra aveo zegny mahazo raha ty gratuit mahazo raha ty gratuit alefantsika tsaraiky araiky zegny izy tsaraiky araiky pare eo anao 13 minutes 01 izy io ty alefako tsaraiky araiky izy azo avaby maro anligniny izy io ty lo mesa za afaka azo avaby aro zio anligniny hitako aro jiaby ndre e misy lalahy misy viavy anligniny aiza anao Fernando aiza anao Zakilin aiza anao Zazagasy Rod Toscara io anao andeha raha ty e Thierry Rodin aiza batsika jiaby io fa le tafiditra aloha mahazo raha ty e azagaga zegny anao raha ohatra koa mivadiky zegny raha ty izy ka ataoniko aminao agny fa zay volaniko business volaniko ndraikindraiky anao zegny mba mila midemerde koa zegny izy ka tokony capturena zegny capture raha ty de soratanao tsaraiky araiky izy aveo de vidirinao raha ty karaha tsika mizanao izy io karaha koa mampazava tsara sy ty aminao agny zegny tsy avy amina io caméra misy ake e tsy avy amina natony crédit telo fo fa tinonazona avy avitagny ary tsy avy amina koa zegny matony caméra maiziko fa ino misy kasatrantsika fo zegny le misy ake zegny de midemerde atsika sara mba hitanareo edy sy tiagniny adika aleo fo reo mangala izy ty e mangala amy chiffre reo le mahazo izy mandefa amy commentaire hoe nahazoko izy le mahazo izy mandefa amy commentaire hoe nahazoko izy io izy koa tsisy nandefa amy commentaire zegny de mety tsy azonareo zegny izy amy fotoana zay de za aveo eky mandika izy amin'olo telo voalohany magnamia love les adore igny zegny
tapitra 15 minutes raha tsy maintsy tohizina tsy maintsy tohizina raha ty ndray jusque raha ty tapitra zegny 15 minutes volagniko ty fa sy ty ndefa 15 minutes 30 de tohizantsika fo zegny izy tsy magnino zegny sarambavina tsy ty zako miasa aloha aminazy ty izy ka tsy azonareo tonga de adikako izy après hoan'izay olo telo voalohany tafidriky izy io karakoa miasa vady koa donc mademoiselle afaka magnampizana andeha anao sa ndeha dosy za adila fagnampiananao davio avio misy olona agnatantsika fagnampiana io mba tsy andikako raha ty mipody avio izy andeha nokony sy ty tsaraikaraiky aminareo any tonga de mandika zegny areo avio raha ohatra ka izy manokony izy tsaraikaraiky ake zay crédit tellement ty mizahatsika igny araiky voalohany tapitra amin'igny aloha araiky magnaraka avao ty le faharoe izy io tsaka asa hitanareo tsy tiagny any ka marindriny mifototry raha ie donc mila mahay sôratra mifototry koa zegny anao sy ty nandro hafa mbaloha carte bancaire anao jour andro jour anao tsy demerde zala mila midemerde ela anao anjaiko ma business zegny mila midemerde ela anao tsy ndraikindraiky fa tsy raha toloro ampotsiny anao toloro ampotsiny de nefa mbala tsy mahazo tsy alan'zegny koa le mirikarika fo migagné lefa mirikarika hely zegny manafinaka avadiky koa so zegny koa zao anao izy avadiky karaha igny tsy vao maika grave miasa ataontsika karaha igny capturé izy ka tokony capturégny de adikanao amy tagnany izy aveo fa izy aveo mbala nde misy mademoiselle zany le nokony sy tia amitsika io chiffre aby tsaraikaraiky tonga de alevan-tsaotra zegny aleva stylo marikitra anao io miaraka cahier de azonao agny zegny sy ty de afaka ampidiranao méga agnanaovanao connexion na soit cahier-nao mamanao na papanao na iberanao igny zegny iraha ty koa raha gratuit mahazo crédit ty cahier-nao beranao na soit agnanaovanao connexion izy koa anao vao maika smart zahavanao vidéo abalefako io na soit idiranao agnatiny accès gratuit vao maika anao mahazo tombony zegny amy fiaignana fa raha io misy frais information ie izy koa anao tafiditra agnaty formation tonga de mikaiky za zegny anao de mandray appelinao za igny le faharoa le fahatelo farany zegny ty ty le fahatelo farany capturé izy ka tokony capturégna de sorata tsaraikaraiky de ataoko fa hainao zegny codena tellement mipetraky crédit avadiky koa mazava baka faranahary ndray de zegny mahatonga izy misy tsy hitanareo zegny tsisy ridoboky raha ty atsika ane mitsabo raha agnatin'ny transparence mangarankara zegny mahatonga izy ry mangarankara zegny mahatonga izy mangarankaragna raha jiaby transparent izy io igny izy telo
Cara, agora jogo para fazer vídeo. Reaction, essa. Ali faça um comentário ambano hoje. Vem menite. O ave pele no ratia viu, mande charecareke. Oké, dus dan zie ik hele toen de leven voor creatieve. Oh, Tinriu, tu de sora tam cair. Tinriu ni 10 para 21 étoiles. De Tarimarca 14, 10 o que não voe. Oh, Tinriu ni 10 para 21 étoiles. Tarimarca. Isso que eu falo assim, o papel de crédito de carta sem não irá. Le volume ici, chiffre volume en 7, 5, 7, 5, 7, oh ouais, 7, 5, 7, 8, 0, 5, 0, 2, 6, 1, 9, 0, 9, 9. Zezeng le chiffre 30 le nikiki signature. Put con rek malak laki 7 5 7 8 0 5 0 2 6 1 9 0 9 9. Oh, 75 78 0 5 0 26 19 0 99. Inga volume mangarga. Le mangarga tinde tunga dele cifra ngat ni kisanya. Naro matin trang te tas ko mangal raja iska mitam naro. Ya zat sima ngava kaafta za. Ko mitam naro raja iska chazun dol mangarga zai pa ya ta leva. Sagara go deba. Numerofu. Ya. Faz a tique 9 6 0 6. Goed correct. 9 6 0 6 7 1 3 4 8 8 0 7 7 5. Goed correct. 9 6 0 6 7 1 3 4 8 8 0 7 7 5. Ingle farué. Fatil faranti cifra latrillen que quis ainda. Isti 4 4 3 0 0 1 8 4 2 5 0 8 7 1. Naja. Goed kon ik voor een paar sti 4 4 3 0 0 1 8 4 2 5 0 8 7 1. Dizem taps. E a rectin que zen aro fanna ka jabju aro an ligne ju tizeng iska no nyanzeng todzza timbala no rek timbala 5 kisan sikisti ayem crédit vlangino tizeng am yok zeng anom nast nyani le 15 mars 2025. Oh, cuma aton skol telo ko zeng ol telo todzza nyani juti aro mangaraka zahato zay verifie ko mangaraka za marigna anao sakarakory amezoko telo koa zegny anao agny zay tsy hoe anao zaraiky mahazo telo fa olo telo samy mahazo tsaraikaraiky zay.
tapitra 25 minutes izy ndray magnaraha zegny amin'ny live magnaraka arivariva tsy haiko na amin'ny saronary na amin'ny nepitinary fa arivariva koa zegny izy koa tetriko alohana misy raha miagna koa zegny avy agny zegny zay kiasy manafinaka mbola ambanao zegny commentaire miaraka raha jiaby volagniko igny formulaire zegny fa hitanao miaraka amin'ny raha ty izy ka tiditra agnatin'ny formation agny zegny anao lien zegny hitanao miaraka amin'ny vidéo io. Next time again my friend, see you then.